ABC. Today, we will learn how to count 1 to 10 in Mandarin. Let's start. One. 一、Two. 二、Three. 三、Four. 四、Five. 五、Six. 六、Seven. 七、
八、9, 九、 10. 十、 Let's count. 1, 一、 2, 二、 3, 三、 4, 四、 5, 五、 6, 六、 7, 七、 8, 八、 9, 九、 10. 十。 Please subscribe. Bye. See you next video.